Le bruxisme est un trouble caractérisé par un grincement involontaire des dents pendant le sommeil. C'est souvent la personne avec laquelle nous dormons qui se rend compte que nous souffrons de bruxisme. Mais nous pouvons faire aussi attention à certains signes, comme par exemple une usure excessive des surfaces dentaires, une tension musculaire surtout le matin, un inconfort au niveau articulaire et de la tension au niveau de la tête, des oreilles et du visage. Le bruxisme n'est pas forcément grave en soi, mais il est important de consulter un dentiste pour éviter d'avoir des conséquences sur notre santé bucco-dentaire, comme par exemple une excessive tension au niveau musculaire, articulaire ou des usures dentaires. Les traitements de bruxisme peuvent varier en fonction de la complexité et de la gravité. Nous utilisons des dispositifs de protection dentaire, comme par exemple une gouttière à mettre que la nuit, ou, si nécessaire, un traitement d'orthodontie doit être commencé. Le traitement de bruxisme ne fait pas mal, il s'agit juste de mettre une gouttière pendant la nuit. La durée du traitement peut varier en fonction des symptômes. Pour éviter les risques de bruxisme, il est important d'agir sur des facteurs externes, comme par exemple l'anxiété et le stress. Notre conseil, c'est de consulter régulièrement un dentiste.